Kapitan Inteng! Kapitan Inteng! Apay anak ni namat dagiti lakom marikwanang. Dinamag mo amin a presyo dagiti lakok. Ita ibagam anangina. Talaga ang imina aminin ang magagatang ita. Dayta sardinas, 25 laeng ide. Ita, 30. Idi pa'y laeng nabayag a panawon dayta a presyo. 50 laeng mat dayto inted ni Inteng nga igatang ko. Anya laeng ngay mo ti magatang na dayta 50. Ingka panayunan Ay una yon ni Kapitan. Naggapukan sa mo di tatirsina ni Marikwana ang maray. Wen, Maray. Ay, nagnginginan dagiti magatang di tatersena na. Isumulagay ang nga awan igem mo aginatang mau. Ay, kasano agumatang akat kurang matoy kwarta. Mapanak mo gumatang. Ingka, Maray, bareng ada magatang mo. Agdamagak iti presyo dagiti lako na. Ay na, Maray, nagngingina amin na lako na. Dinan kayak tagpatawar. Wen nga rod, iso adya ko nagtawar Sika, Maray, padasem ti agtawar. Total, dahi damat ti paglaingam ti agtawar. Makadlawa kun Maray. Itay kapay adamag iti presyo dagiti lakaw. Kahit ibad budget kung arod daytoy kwartak. Inrugem adinamag no sagmamano ti lakok akinday. Simbarono dagiti tinapay. Dinamag ko pa'y no sagmamano day talakom akrispap. Kat kunam ados ti maysa. Kunak mo, apay anagngina ka nakulbo mo dagitan. Kat anya ngay nga ti kayat mo, ipadawat ka dagiti lakaw. Patawaran mo tamaray. Piso lang ti ganansya kadagiti alakok, tawaran pa'y laang mag. Agpatpatawar ka mo iday. Ita, sana. Apay ngay. Ay, sabalin ti panawon ita. Nangina amin nun. Jakon gumatang. Kalpasan adamagam amin a presyo, ita saan ka gumatang? Saanon? Ijayak sa bali at tirsina gumatang. Ay, makaungetak no kasta ti style yaw. Saan kayo nga umaypay diti tersinak? Ibaon ka kwa raw. Wala ang kay. Ang masapul at ang danan na. Ay, kay una. Sa dino ti pangibaunam kanyak. Ay, mapangkay tersina ni kagawad kwa nang tagumatang ka iti pumada. Tawaram. Ay, kito na ang kay. Di tangdan ko nga eh. Umanay mo't siguro na ito 50 tangdan mo. Umanay day tananggal. Imbagla pang loud. Mala, di mo liplipatan at tawaran ti pumada. Sa anak mo't analay nga tawar ang kay. Ang padasak Ay, anya kat tirurod kon aya. Naperdi manan ti aldaw kon. Apay ngay, nakamisut kamay, kagawad. Dagita aggatang anausem nga agdamag-damag iti presyo gamsaan damot nga rod agumatang. Ay, talaga makaparurod dagiti kakasta kustumayr, kagawad. Mabanugak amang ibaga iti presyo, tadamagan da amin. Kalpasan na saan da agumatang. Ay, sa anak akasta, kagawad. Sa baliak. Nasaya at nukasta. Daragsakak, nukaskan ka ti customer ka. Anya ti gatangam. Imbaw nak ni Uncle ko gumatang iti pumada na. Adala ko ka pumada, sagsasangapulo a pisos ti maysa. Kunan ni Uncle ko atawarak ka na, mabalin a 5 pisos. 5 piso? Awan pa iti puunan. Eh, kasanungay nga ta. Kat 5 pisos lang, mat dito inted na paggatang ko iti pumada na. Unay mo't ni Kapitanan, kasla agdadamo nga agaramat iti pumada. Saan nga ruda mabalin jay tawar ka? Ay sana mabalin, ibagam kan kwa na dayta. Sige, ibagakin kwa na. Ay, kunak no sumaya ati aldaw ko, saan mo't gayam? Ad-addaan na pirday. Ay, makaungat kan samot ang kagawad. Asino kumati saan ang makaungot iti kasta nga style yo nga gatag. Nukas na, idayak langan sa bali ati Rosina nga agpalawd. Saan kayon nga agsubsubli pa dito'y tersinak? Pirgin nyo lang ti aldaw ko. Ay, yawat mo dagos ti ginatang mo pumadak. Awan nagatang ko ang kay. Anya? Apay kay?
Saan mo takayat ni kagawad ko anang tagpatawar? Ay imbagam kumaasak tag pagpagatang Bagak, Mike. Nung di nalat takayat. Ay unay mo day tanta di pagpatawaran. Inutan nakpay, Kinusilapan nakpay. Pasensya mong tabaak ngamin. Saan tayo na mapan gumatgatang iti Teresina na? Nakaungungat, Mike. Ay, sanak nga ibaon-baon amapan gumatang badong tadyak kaya. Nakasidaglaang mo dita paggatangam. Dita lang may tayo ni Marijuana. Ay, oray pa'y asidag ta nagsungi day ta kumaray. Kitsika mo nga may. Basol ko kiday. Agdamdamag aklaang mat iti presyo, makaungat kiday. Kahit kasano nga ron, no di mo kaya timapan gumatang iti bagas. Si kanti mapan gumatang. Di mo laam mo ngay aywan day ta kumarim kay. Apay kumangay ay wangay. Kitap no rumagsakit patawaran na kayo Kasjay. Kinusilap kami kiti Ay madanagan akman. Pakadanagam ko, ma. Saan akayat ni kagawad ko anang patawaran jay lakon na pumada? Day kalaang ti pagdandanagam. Amom ajak agbyag, nawan pumada ti buko. Lana amon Ay anya kamatin. Anya panagkun ko nam iti buko. Chip! Ay, ambong. Ingkari kon dito'y bagay. Asaan akong agumatang dita Teresina ni Maricuanang. Ha? Apa ngay? Nagsungit mo. Agasem dya imbaga na kanyak idinao di anapanak ginmatang ijay Teresina na. Awan kanot magatang ti 50 pesos ita. Naungat Ay talaga. Naungatan ni Maricuanang. Agbabaak. Ad-ada nga umungungay. Nagadumot dita a Teresina apaggatangam iti pumada. Ijayan at ipaggatangam. Kababain nga ron, Mike. Anya lang ang ti maibagana no ijay sa balit ti paggatangak. Kahit naungat nga road, di napay kayat ti agpatawar. No agdamag ka iti presyo, dandani saan asumungbat. Ano ba yan nakaigam kay iti sopa? Tataba daw. Papada man gumatang iti bagas dita Teresina ni Maricuanang. Ay, saan ka mapan gumatgatang dita? Nay, apay nga agpapada kayo iti ibagbaga. Kastamot lang ti baga kanya ni Tuyan. Naungat kita ni kagawad ko anang. Wen ata di yumut ammo nga ayway. May ayaw mayamot day di abaak. Siyak ti mapan gumatang tay ayway. Pitag man numay ayaw. Ay sige man pare. Ay woman, kagawad ko anang no talaga kamit lain. Ay katwa na pala. Siyak ay mati ko na. Ay, narigat no kalkalabanin tayo ni kagawad tawan pagutangan. Iso mo day tati ko na kinituyang ka pare. Ala, yung kagarod ay wala. Saan ka nga umay dito Teresina kabadong no umay ka lang agdamag iti presyo? Mabalin ti gumatang maray. Gumatang ka? Bagas ti katangag maray. May 1 kilo laing. Kasta ati gumatang, saan nga agdamag iti presyo? Apay ngagdamag agpailangan nga. Kitamukmut analaka ti presyo na gito'y alakong maray. Talaga, Mad? Pagpangpangina kaya? Maray. Adan sa mangmangag ko ato ka na. Ada ayamat. Ada maray. Kasla kayat ko ti sumala. Nay, agsala kamot nga agpaisaon. Mayat mo lang, hindi pa nagsalak maray. Ay, mayat. Nalaing kagayam nga agsala. Ay, kahit palakpakan ng arutin na maray. Ay, katuan palakpa. Yakin paray. Nakaisa ba, hindi Maricuanang. Ay nakita nga rin ka sinalaan pa. Kinuray lang naglagto-lagto paray. Ay sa nabali at napaisang mo ni kagawad ko anang. Hinayunan na pa'y dahito ginatang ko abagas Ay, mayat Imbis na may 1 kilo lang, inaramid na 2 paray. Makita mo rin ta. Mayat gayam paray, nung naragsak naglaklakam. Sana na iba? Ay mapanak man. Parang ada discount ka no gumatang Nay, kapitan, apay nga aglammalamang ka dita. Titwa. Titwa. Maawata ko. Umay nakpagkatawaan niya. Wala. Titwa. Ay, patakan. Titwa. Na,
Ay, ala, katawa aklatan. Kababain matkan ka. Ay, kasta, katawa ka. Ay, di mo bagay namin tinakamisut. Ay, naglaing kamot gayam nga agpakatawa, kapitan. Kan madanagan kami, no na kami suot ka. Kasado, kapitan, kat mabandugak mat, kadagiti umay agdamag-damag iti presyo. Asan mat gayam agumatang. Ay, ganda magdalain na. Ang ano sa, takasta talaga ti adatersina na. Ay, agyaman na, kapitan. Tay may pinakatawa. Kat gapo iti dayta, ikan ka iti libre, apo madam. Uy, bayat ay agyaman na nga ron Di agda ka ng tangag malmalim. Inutang mo kin ni Marikuana nga niya. Anyang nga inutang. Hintid na, di may sakilaw. Intid na. Kano nakaungungat mang tagkiday. Naungit akada kayaw. Kin isuan na kaungungay. Gapo iti ugali yaw ngagdatang. Tumanawar kayaw. Tumanamag kayo iti presyaw. Kay kastamot at talaga ti customer. Agdamag iti presyaw kung nagtawar. Win imbag kumamit no gumatang kayaw. Pakita yo pa nga iji sa bali at tersina ti paggatangan yaw. Kahit mayat nga ron ni Marikuana nga. Mabalin manan ti mapanumutang. Ay aguray ka pa'y mo ta. Umutang nga dagos ti planom nga. Mapan ka pa'y gumatang nga. Imbag atadan po, madam. Awanan problema. Natarakiak mo rin. Kat kasanungay, jay impagatang ko asidaan kan ka. Ay, wunan niya. Apay na, nalipatak mo tayo. Sapay nakaung-unget ni Marikuanang. Saanin? Inay-ayo mo ni Pari Badong. May ayo yumot ay tiba akasken kwa na. Ay na, ingka ngamin gumatang. Tapno mapanag-nagam ti imbaga. Saan ka mo't siguro ngagdamag iti presyo, Marituyang? Apay ko mga agdamag akat nakasurat mo ti presyo. Sinurot ko lang ti balakad ni Kapitan. Tag-price ti awag iti dayta. Ammo ka, day talaan jaki di amount. Kitaan nyo lang ang tinakasurat dita, presyo. Ay maray, day to'y man tinapay tigatangag ta 2 pesos ti presyo na. Naglakan, jakon matawaran. 2! Adda ayamot lakok at tinapay ad 2. Sika mo, Mari, di mo kitain ti sursurat mo a presyo. Day to'y naglawagan a 2. Saan na 2 dayta? 20 pesos dayta. Di mo aya makita kat ada kaabay na asiraw. Ay, jak nakita na imbag. Kunak ano 2. Basaam analaeng. Sa nabali, Maray. Gumatang aklatan tada mo igatang kaw. Imbag lang aday kapimikin ni Badung kaw. Ay kasta ati gumatang. Saan dan atawaran? Naragsak ti aglakaw no kasta. Nakaisa mo ni Marikuanang. Sayaat mo ano kasta. Makataw-tawarak itilako na. Ngam linapdak tirik na. Talaglagi pagjay imbagam kanya. Way, saan ka pala ngagtawar? Urayam, amayat ton, tarik na naking ka. Una. Nalakalang mga aywan ti bakay. Anusan pa lang, ti mapan gumatang. Saan nga dahi tatawar-tawar? Way! Uy, sa dino ito ipapanam, Chip. Baunak ni Uncle Inti nga gumatang iti sardinas, tungan. Siya ko nate gumatang. Ay, sige man nga raw. Mga no tawaram kat at adya nga gumura ni kagawad. Kastamot talaga dagiti aggatang. Agtawar talaga. Timingam ati agtawar ka ni kagawad. Ayunan niya. Mutoy jay gatang ko ta, inakon. Tapno, adyan to matiiluto ni Uncle Moon. Apay, sa dino ti papanam, kwarog. Imbaunak ni Uncle mapan gumatang iti sardinas. Siya kon ti mapan gumatang. Sigantay. Amangan no tawaram, kat ad-addan agumura ni Marikuanang. Kay, kastamot talaga dagiti aggatang antay. Agtawar talaga. Timing ti panagtawar kan ni Marikuanang. Ayunan niya. Ala, itedmun kanyak jay paggatang. Tamapanakon, tapno makaluto akon iti pangaldawan tayo kada uncle mo. Mare, ada ka din buena manom?
Ay, awan pa'y nga road. Ay kat siya kun ati buhe namanom. Umay ka gumatang. Ay katuan amaray. Ada ka di lakom anangina. Makita kat naglalaka mo ti presyo na gito'y lakom. Ay nalaka aya. Wen, jay nangina ti umay ko gatangan. Ada aya nang inaala ko kat impalakak mo't aminan. Ay urayak nga ruden Nga addan to nangina ala ko maray. Jay pa'y laeng nalaka a sardinas ti gatangan. Ayun ala, saan ka amadanagan ta i-reserve baktukan ka jay nangina? Sige maray, jay kanginginaan Ay uwan maray, jay kanginginaan. Ay, kabaranggayan. No nasaya at tipan na kisarina, awan rumswa nga apa. Ala sigay, dedan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ten iti direksyon, Virgin Puglari. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ay, umay ka kwarog ka anakan. Ay. Ito'y tanamakal daw. Agyaman na kang galintay. Ada kayo mo't gaya man, inteng. Ay, un ba na? Ay, nakaluto kan. Ay, jak pa'y nakaluto, iti sidaan. Aya, di agluto ak nga ron iti masida. Ay, ada nga ron ni kwarog akadwak. Ay, ukisam nga ron dagita babasit abagas ti patatas. Ay, una. Ta isaganak meten ti pangilaukan tayo. Ay, umay ka kwarog. Sikat ti para okista siya ti taga-slice. Unang kail. Na, nalisto ka gaya ba agukis Ay, ag-slice sakto mo ten. De, imbagak aya akas ta ti slice na inteng. Ha? Ay, agdamag kapay mat nga umuna. Sakbay nga ag-slice ka. Ay. Salbag ka. Danagak iti ang kail. Kunak lakit din wan anun na kanya antay. Pasensya ablatan di antim. Talaga akas dyan No imbag man tamaan anusan nyo tikas din ang ugali na. Awan mabalin ata asawak nga ron. Sa bagay. Pasensya ablatan di nakita. Di kagdanag ang kail. Mawatak mait. Agyaman Kunan ni antibanang. Sakti agdrab itilugan niya. Ay, unta ada napatag meeting may apapana. Nukasta. Dua kami lang kini antibanang agbiyahe. Una. Anya ti ibagam kanyak, maribanang. Ay, kasapulak ita ti kaduak ang mapanagpasyar ijay lugar da ikit ko. Sa dinaw maray. Ijay laun yun. Medyo adayo basit ijay Kayat mo? Awan ngamin ni inting akadwak, tada papanan na. Ay, kayat ko amaray. Adda mo ririk na. Anya, ay, uray tangdanan ka kumakit, marituyag. Talaga aya nga awan kadwa, maribanang. Ay, adamot kit di ani kwarog a driver ka. Ay, nukasta. Ni badung kula ang ti ikuyog yaw. Alaman nga rod, maray. Ay, buludok pa'y laang ni badung mau. Apay, alikamon, ayan ni badong tangkunam abuludam. Ala, dumsaag tayon, kwarog, pari badong. Ay na, nagbudot nga yan dito, maribanang. Wan iso nga ikatam data nagpuskol a jacket mo, pare. Sabino ka diti balay ti ikit yu apapanantay awan tay. Ijay abalay, kwarog. Iso ang magnatayo pa'y di taturod. Ay ha? Ala, awitam dagita bagahik, taintayon.
At dapay gayang basit na pagnay na mapan, maray. Wen pari badong. At iti payong ko. Payungan nak. Ay, daytoy katikunak. Sige, maray. Day, si kamot ang taglablaba, Kapitan. Siguro mo ta siya. Kay ni Maribanang ngay, saan ka di nga aglablaba? Ay, apaan nak no paglaba ay. Kanya, Rason nakit agpipikal ka no dagiti ramay na. kasta ka, Day. Uy. Ay, apay anak ka umay kamaray. Umay ko kumasabten ni Badong, takuna na nga agsublida ita. Una. Siguro, ang dadanton, inton madamdama. Nagbiit mo ti pa nagsari tayo iti-ikit yawan tay. Wen kwarog. Tamasapol nga agsubli tayo adagos ijay kabildatan. Ay, ang mga numarabyan tayo iti dalan. Muna tagar arbis pay. Naka-raincoat ni Tata Badong Wen garod. Ayan ngay ni Pari Badong. Apay, maray. Ay, agarbes. Payungan nakman, bayat ti pandag na tayo. Sige. Mudtoy nga ro din dito payong mo, tapayungan ka, maray. Agyaman nak Pari Badong. Ay, di ka agdanag. Tangdanan ka. Ay, uri sa anin, maray. Tulungan kan nga agi sampay kadagiti linabaam, Kapitan. Ay nakababain pa kit din mari. Pagbainam kumangay. Kaagkakaru ba tayo mo, Kapitan? Kan kumari mo ni Maribanang? Ay agyaman nak Ay, nabanugak talaga. Ay narumbang kuma, idi pa'y agsapa naglaba ka. Ay kumaang madama nga ron na panat. Iso nga italaang Mumalumon. Di mula ka impabigatan ti aglaba. Ay, saan ta sigurado ano sumagpat ni Bana? Ay magagalit. Ay, andan tilugan na. Ay isuda siguro daytan. Ay unag paisaw, Kapitan. Anya ngay mo tinsang payaw, Maribanang. Dua ka ban abagas kan may sa tiklis abunga timangga. Ay na. Naimbag man, Maribanang. Di kagdanag, marituyang. Taikan kayo kan ni Pari Badong. Ay, agyaman na, Maray. Ikan kayo tapno awan makun ko na kanyak ni Pari Badong. Sa anak nga agpatpatangdan, ang amno itid mo. Di awatin may. Wen ikan kayo. Uray da Pari Badong, kan ni Kuwarog. Ay, katagyaman kami, Maray. Inteng, naglaba ka? Apay aya. Pinaglalaok mo mat dagiti puraw kan di kolor. Ha? Kita mat ati napasamak iti puraw a blouse ko. Ay, kwa. Ay, naaliyanan iti nalabaga a kolor. Ay, salbag ka. Ay, apay adyak mo't nadlaw kagpaysuan na alyan. Ay, salbag ka kitday. Puro failure ti aramidam, Inteng. Ay, adyak ingagara. Payman. Yan tay balunot kon. Balunot ka man Ay, lang. pangasya ka lang. Di yung balaw natin ni Angkal. Huwag mga min, Maray. Kaasi ni Kapitan. Ay, di kay man makibiyang ditoy. Marituyang, marog. Agawid kayo. Panawan na kami ditoy kaninteng. Salbag kayo. Apay adi ka nagpatangdan kin ni Maribanang Badong. Sana ka nagpatangdan. Tapno alilain naklaing ni Maribanang. Anya? Amom ka day. Akas larina ni Maribanang a pinaypayungak. Ha? Nukuna natangdanan nakpaymanay. Ay nadidigra ka tuyag. Anya? Anya tigatangam, Kapitan. Ay, gumatangak man iti pagikat iti mancha ti Badaw. Anda? Wan, adda, manaw. Ay, masalaan. Si Kamit. Sige, mabitlaan. Antoy, Ito'y matibayat ka. agyamanak. Inteng! Inteng! Ay, ibagam lang ano anya na jay. Masapol pa'y lang nga awagan na kaya. Na, imayak ta ibaon ka kuma ije balay. Manin! Nalipatak ti basit abag ko iti labisaan. Ingkasubliyan. Ay, di pala si Kamit timang subli.
masadutak nga ron nga agsubli ijay. Iso nga ibabaon ka. Aniya, betul. Ada reklamom? Ibagam lang, Awan! Ay, awan matlagayam. Sige, ing kasublian ti bagkaw. Taurayan ka, intay. Ay, talaga nga under ni Maribanang ni Kapitan. Ay, wen nga ron, Maray. Maasyanak kin ni Kapitan. Agasam, ni Kapitan, ti paturayon na iti amin. Ay, oray sangwanan ti ado at tao. Bugkawan na pa'y ni Kapitan. Ay, nagkarumatan. Naimbag ata na anos ni Kapitan. Tano saan, nakaramanan na. Sa bagay, kasano kumangay aparamanan na. Kaubos na nga raw. Boss ni Kapitan ni Maribanang? Kaslakasan na, Maray. Panagkita nga may feeling boss ni Maribanang. Ay, abanuga ka naglaba. Mabisinak. Ay. Awan pa hindi banang. Napanan na nga ta. Ay, awan pa'y naluto asidaan. Ay, luto ak pa'y lain. Adakon, inteng. Nakaluto kan. Mabisin ako. Ay, naggapo abakbakitan. Ay, agluto kan ta na banugak. Anya ti kinunam. Ayan na tay balunot kaon. Dayto yan ti balunot ko. Agluto ka, wano saan? Akwa, sakla amin ti patuloy nga agtrabaho dito yung unag ti balay kan ruar ti balay. Sadot ka talaga. Kaya't mau, tabalunutan ka talaga. Ay, sikat ti sadot agawak tupay di tabalunot mo. Anya? Padasan nak abalunutan tasyak matimang balunot ka. Sanak ang mabutang itakan kan. Maruam ka abakbakitan. Gaputa agul uli makak. Agabuso ka. Ipaturay mula amin at trabaho kanyak. Jack laim pagarop. Maituragnak gaya mapagsasawan. Ay makapasurong ngamin ti aramid mo abakbakitan. Anya? Imbis nga aramidam dagiti pagrebengam dito balay. Ngam siyak ti paturayom nga trabaho. Dinto ta agpasya-pasyar ka lang dita. Ay salbag ka. Nukas ta nga raud. Pumanaw akong dito balay. Intay! Ay nabadong, sinong basumbatan kanumutan ni Kapitan ni Maribanang? Iso api manaw ni Maribanang di tabalay da. Kahit napananangay ka na. Sigon iti nakakita, nagpaili kanumal. Ay, napunuan siguro mo ito na. Di pari intingking kwa na. Lakit dia, sobra mo nga mintaramid na. Gusto, tapnog nakam mo ni Maribanang. Sa nagaputagul uli mo ni pari inting kat tagabun na mo tayo. Ngaruda, kunam laki din no isula ang timanakam. Di mo ingawed ni Maribanang, Kapitan. Ay saanan marikwanag. Ay ikaasimot ani Maribanang. Ay bayam nga agnakam. No, kayat na. Nauma akon iti aramid na kanyak. Ate ko pa iti babaunan. Man nakaawat ka na ano sa katao. Ang naglablabas. Saan ang mabalin? Ay, salbag nga inteng. Buisit talaga. Day, nakayumot dahi tanti banang. Kwarog. Damat malita yaw. Anya ti aramidan nyo dito paradaan. Awan. Umayak lang agtugtugaw dito, kwarog. Dabay nga rin nga dadakila malita yaw. Sa lino ti papanan yaw. Kinapuno na, kwarog. Pimanaw ako ni Jay Balay May. Anya? Panawa ko ni Uncle Mau nga intay. Yan. Malaman ang kalinteng. Di yung kadisurutan niyang tibanang. Makabandong. Magsursurot dita. Bayamon! Anya? Doa muna ti pimbanaw, di muna batiag sublay. Dagtuk-tuk-tuk ang kail. Sino nga ta? Ay, sige, taindak man ilukat tiri daw. Sige. Na. Inteng,
Nagsubliak. Pastrakan na ko ma. Pangaasim. Nakano ko na mga ipaypay sumti pumanaw. Saan, inteng? Naamiris kong tibidot ko. Pakawanan nag. Anya? Isungag subliak dito'y balay. Tagkid dawak iti pamakawan mo. Sige, sobra ka. Nasayatan nakaamiris ka. Ala, pakawanan ka. Ay na, agyaman ak inteng. Di kang danag. Saan kanto apaturayan ang mga ramid ka nagiti pagrebengak dito'y balay. Ay, agyaman ak Diyos ko. Nasayaan matnutong palam dahi ta akarim. Mun inteng, ta 100% ang matong paal. Mala, ipanaknak mo dahi ta. Ay, nanabanang. Di mo abuswan ti kinaanos ni Kapitan. Tapno naragsak tilin ng inyo nga agasawa. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Vici Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May sabay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdanghan. Anyaman ang dahil ginatang mau. Ice crusher kan blender. Apay, Agnegosyo kaya. usaran ta ano kastaan na po daw. Anya ti kayat mo asaway? Agarami dakto iti ice cream kan ice candy akanunta. Ay, adula amin dahil ta paggasgastusa mi ti kwarta. Na, kay mausar mo dagitaw. No, agnegosyo kay ti ice cream isaw. Ang sa amang arot. Anya. Gumatang kamot iti halo-halaw, kabadong. Ay, naimbag ka pa'y maray. Tadausar na dahil ta ginatang mau. Anya, Ngam nituyan ka, ay na, iduldulin na langin kaya't mo asawan, adamot kaste a ginatang ni Marituyang. Wain, adda. Umay ko kumaibag aking ka, tagatangang blangay. Ay, adamot din nagatang ka, kabadong. Hey, win nga raw, maray. Nakagatang gaya man daan timba ng itibaro aref da kwaraw. Una na to yang. Nimbag lang at daw sa randamot Manungay ti pinanggatang da iti dayta. Diyan mau. Kahit mo ka di mati gumatang. Kasta nga raw da. Ay kahit yung canvas tapno amom ti presyo na. Ay, insardeng mo mati tricycle mo. Unang kail. Ah, Tulungan dakman amang i-diskarga iti ref. ref nagpaisaw. Ti inkargam. Yung paghatang kanyak ni Nana Tuyang. Kaya hindi pa rin badungay. Di umay. Di na amaw, ti may papaniti day tao Iso pag tinulungan ta na ang kail. Tay pantay di balay ta. Ay, kwaraw! Ha? Agyaman ak tadakan. Una na Tuyang. Kat sapay la kumata, magustuhan nyo dito ginatang ko aripiyaw. Ay, uray anya ti buyan na. Tinaskal at direct man. So may ilagayam nga awang ka edi kalma. Taada ka dito'y pare. Ay, kito na maray. Adda nga ron dito'y bangkag may. Isong awan na kajay. Naglawat ti dinalusap a pagmulaan nyo Awan kasi iti isaganak pa nga umuna ti pagmulaan pare. Ay, anyat ni mulayaw. Mulaan mi man kanituyang ko kumay ti puro mais, pare. Ay, mayat Baring man no, maranaan mi ti nangina presyaw. Ay, kay kararagyo Kung pare, kung gumatang kami to iti may sakaban na bukal ti mais. Ay, saan la day ta Pati bukal ti balataw. Ay, pare. Imulayo iti aglawlaw ti bangkag yo. Ay, pare, ikandak to no agbunga da Ay, kito na pare. No problem. Nakamake up kamot Marituyang.
Napintas pa'y ti bestida. Siyempre mata, marikwanang. Sa dino aya ti papanam, Agpasyudadak man mo't maray, agpasyarak mata. ni kabadungay, ape adi mo kadwa ita. Napanan nagyan ijay bangkag may, kaiso kanupay ijay madalusan na. Umagawagayam ni kabadong agtrabaho ngamsi ka. Trabaho nanday ta, kaiso ti lalaki maray. Ay kasjay, Wen, panag ko na. Trabaho dagiti maskulado day ta maray. apay, masapula maskulado ti may sa ataw, santo agtrabaho. At daawag kanyak ni Marituyang, kwarog. Abay ka na, kagawad. Mapan mo kanusabtan ijay ili itamot laang. Ha? Abay ka na. Ado kanu ti kargana, kat di na maaway. Ay, kunaknuan niya itayan. Sige, mapanak nga rudain. Ay wan, taamang ano ko na ajak imbagakan ka. Agyaman tadakan kwaraw. Anong kita ginatgatang nyo aya? Ay, siyempre, anda makan, anda ay ayam, kan alalikamon. Ha? Wow, ang damot nagpaiso nagdakal at idibir. Siyempre, akwaraw, pang display ti salas may kinniba daw. Nangalahan nyo nga iti ado akwartayaw. Nalipatam ka dahin, ngagmulmula kami mo't ijay bangkag may. Ha? Ayun gaya niya. Nalipata ka naglawagan ti bangkag niyaw. Wen adamot mapaglakwan may kadagiti apit may ijay bangkag may. Ay, sana all na lang nanatuyan. Ay na, nagpipintas dagiti sabong mo ditoy, Marituyang. Ay, ginatang ko dagita ijay ilay, maray. Ay naimbag man, ta nakagatang kay ti kasta. Naimbag lang ar-arti ti aglawlaw may. Ala, may kanta humunagtan. Sigay, agtugaw ka pa'y tain nakalaon ti merienda di tarif me. Nakagatang kagayam iti rifyaw. Wun maray, iso nga inak kitaan. Ang mga nunalamiisan jay Diyos at hinimpla. Apay ngay, saan mo tin aguman gana marikwanang? Ti anya, Daytoy kabarbaro arif aginatang kaw. Apay ngay nga ta? ay sayang ti kwarta nga inggatang mo no kasta. Nagpatpat naglaang nga inusar ka, nadadaalaan. Aguray ka. Inkabil mo itay bigat tinapudot adanom kunam. Kasta nga rod maray. Ay awanin amaray, nadadaulan ti ritmaw. Anya? Basaom pa'y nga min ti pakaam mo may papan iti rep aginatang mo. Ha? Wala, tapno ammom ti ar-aramidaw. Abay, nanatuyang. Ano ti mapaspasama? Ay madanagan akwaraw. Ang mga nusumang putin ni Badong. Ha? Masapul ang maipatarimaan ko adagos ti rep sakbay ang makita na. Anya? Ay na, kartingam ko araw, iruwar mong ti rep pangaasayin. Diyan kami na yan, dayta, tuyek. Jesus. Badong. Naimbagtada kayo, ang tataba daw. Nagapon dayta ba si Terep? Ginatang ni nanatuyang dayta, tataba daw. Anya! Kano binalagan ka nga rodin ni day? Diyan nga! Ay, Badong nga. Wala nga rodin may kabel mo itirep. Gumatang ka pa ilang bike. Sige tataba daw. Nanatuyang, inakpay. Ay. Agasam nga day ta paggasgasto sa mlang iti kwarta. Ay, isa na bali, tama usarmat. No gumatan ka, kahit tayo pagkwartahan na. Nawatan. Ay, Badong. Ayan, ti kwarta nga impaduling ko king ka. Ha? Itid mo kanyak. Tadi ti masapul ko ang atangay. Kasi ti abo daw. Ay, nagastos ko amin akwartaan naglakwan itim mo na nga apit ta. Kanya! Pinanawag da tataba nung kananatuyang angkay. Anya? Mabuti nga ngamain. Tagap-apadan adwa. Ay, apay nga, apay nanawam. Ikuha ngamain. Ay, awanan atin mga nawa no aglaban da.
Ay, wala niya. Apay ajak na lagip day ta. Ay, agsubli ka. Ang mga noanyat mapasamak. Ay, nagsubliak man lang ay. Ay, anay ko ba daw kasya na ka di Kakasya kang trabaho ijay banggag. Ngamday tamot at paspasyarte amam. Anay ba daw? Kas kada gumatgatang iti bambanag di ta, di mo mausan. Ay, anay ka. Amangan pa'y kayo dinodapay lalaki mo na. Awan! Ay, umay ka Awan man. ba daw? Umay ka man tayo pulado ka man lang di tatawa. Tata ba daw? Scam egg. Warak. Hindi yung ipanla daw ni Nana Tuyang. Pagsaritaan niya, unuan niya man ti parikot siya. Ay, ang yaman ako araw. Nana Tuyang. No saan agapukin ka? Mga no nataya kaun. Awanan niya man na, Nana Tuyang. Naramid ko lang tinasayaat. Ay, kagurak di ba daw? Lawlawan ko na nakiasawa kan kwa na. Uy, lakay kan bakit kaya, Nana Tuyang? At tinulong kayo kit di adwa para iti pagsayaatan niyaw. Ay, saan? Kaya't kunti makisina kini ba daw? Yan. Ay saman pa ya, buti nga arak mo dito, mare. Ay na, nabartukan ka ba dong? Ang mga nusaan mo na kabailan. Ay, kapalakpay, mare. Isungay kan nakpay, pangasip. Anya, Kaya't kung ay bardakan, iti usto, si palikot ko, mare. anya nga minaya ti parikot mo. Ay, ganito yan nga. Mabwisit ako, hindi na siya nga asawa. Kabadong, saan nga arak ti mang sulbar iti parikot mo. Kanya? Pagsaritaan nyo kiti tinasaya at ti ame. Apay ang nagbartag ka ba daw? Kapoy teramid mo. Kalbag ka. Anya? Ninam na maglaki itingad na kwartang igatang ko iti abono. Si Milya, kinamin na masapsapol ko. Nga ang talang. Ay, ba daw? Nagaya, ginastos mo lang iti awan kay si Iskan na banag. Ay, pagkawanan na ko ba? Kwarta lang dayjay, masukatan tao. Ay, naglaing kalaki di sumungbat-sungbati na yan. Ay, Ay, may kamandam! ay, taray tuyang! Taray! Ay! Ay, taray! Tulong! Karupa! Ay, mare! Ay, pasensya kan, kapitan. Apay aya! Dito yak kumabalayo ang maturog itarabi ay. Pangaasim tadi ka gulong nga ala, umay ka. Ay, ang yaman na, kapitan. Apay kayat mo akabilin ni Marituyang. Wain pare, nasagay ngamin tinakam ko kingkuan na. Ginastos na ti kwartame. Nagsaritaan nyo kuma itinasaya at Ay, awanan ti igatang ko iti abono kan si Milya pare. sa nabalay. Basta maurnos yung mula ang tiririyaw. Ay, pare. Tapno saan kayo akasla asukin po sa nga agap-apa? Ha? Namin ni Marituyang basol na. Unang... Dumaw-dawat iti pamakawan. Iso apakawan namon, pare. Sige pare, pakawanag. Basta agkari adinan ulitay. Good. Tapno maurnos yun ti amin. Anyat mako na maray. Wan, ikaraik ba daw? Jaktun ulitin tinaramid ka. Kat agyaman kapitan. Ngam may na. Jakon makamula itabulan. Ay, apo ay amot ti kastoy abiyag aya. Pare. Alay. Bye-bye amon. Ay, apo. Unayan aya. Unayan. Ay, di ka agsangit nay. Ay, saan pare? Ngam nagsakit la talaga tinakam ko. Ay, tapno saan nga agsakit? Pa? Ikang ka iti pagpuunap. Ha? Tapno makamula ka manan. Ay na. Ay, agyaman na pare. Ay, agyaman na. Bayadam to Ay nanatoyang ayang. Saan ngamin at ila kumpurmi dita tigat-gatangam. Nga uray mat saan nga importante. Dagiti kat kang runaan amasapsapol nyo ti pangpangrunang agat-angan.
Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Lyesha Tubli. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay estasyon. Agyaman ka rin, iting kay panagdangan. Ay, anyat nagan mo itayan, pare. Sak ni mulong. Apay ka di? Na, kaslay tala ang makita ka dito ya. Wan, itak lang amin nga umay bumakasyon dito. Ay, wud gayam, siyak ni Kapitan Inteng. Ah, kunaknuan niya kayo itayon. Sa dinuti pagigyan ng bito'y barangay kabilgatan. Ah, kwa, Kapitan Inteng. Ijay balay da ang kalbadong. Dokas ta, kaanak-anak ang arod ni Badaw. Wan, Kapitan Inteng. Nasabat mo gayam ni Pari Inteng, mulong. Wan, ang kalbadong. Isugayam ti kapitan nyo dito. Way, nisaw, imbis kumasyak. Swerte namot siguro taragbali na kapitan. Umay kay mga nun. Badong, mulong. Nakaluto gayam in that time. Hintayo mamigatan, mulong. Sige nga raw, Uncle Badong. Mabigat tayo, kalpasan na, mapantay di bangkang may, Win, Uncle, kaya't kulawunay. Tulungan nakbit iti trabaho. Kalpasan na, mapantag pasyar. Da kayo ti makamaw, Uncle Badong. Bumatak man iti mainom kan tinapay, kagawad. Ha? Si kagayam ti makit-kita kakadkadwa ni Kabadong. Win, kagawad. Sagam ni mulong. Mabitlaang tayalaan ka iti mainom kan tinapay. Atoy. Kat pangipanam ngay iti dayta. Meriendahan mi kina Uncle Badong, iti bangkagda. Ano kasta? Mapan kayo gayam kan ni Kabadong iti bangkagda. Kastang agpaiso, kagawad. Naimbag pa ni Kabadong ta nakasarak gayam man iti kadwana. Ay, tulungak ka no. Tapno malpas ti trabaho na. Sa kamin to agpaspasyar. Ay, katuan Makapaisam mat ni mulong akasarsarita maritoyang. Tapay mo't anak ko namday tamaray. Amin nga ibalikas na kat ada pasurot na nga ismail. Anya. Diyo ka dinadlaw day takan kwa na. Saan mo't akasta ni mulong no makisarsarita kin ni Badaw? Anya? Seryoso mo, maray. Uray siya, seryoso no makisarita kanya. Won. Jak amaw ano sa baligayam ti kasarsarita nakit kasta. Won maray, uray paliiwam. Pudno ti kinunakan ka. Inteng, napankamot lang iti nang ibaunakan ka. Win! Ayan nga rutim pagatang kuken ka aposporo. Atoy. Nakakatkatawa ka di dayta? Kwa, kaya't kula atuladan ni mulong. Sino dayta amulaw? Naragsak mo't gayam ni mulong no sa bali ti kasarsarita na. Ay, style na mo't siguro, Katawa, uray saan mo't anakakat-katawa ti ibagana. Tilamadmadlaw mo. Manirism na nga tamot, Saan mo't akas jay, no sikat ti kasarsarita na. Wano siya. Mabaliwan pa'y nga lang. No iso tinakasanayan na itidaduma. Ado ngamin kag ti makadlaw. Mulong kanakan. Dahito'y magdikwaraw. Kanakan, di parinteng. Maragsa ka na kamakamamukin ka, kwarog. Kwaraw. Dahito'y magdimulong, akanakan. Kumusta, mulaw?
Mayat mo't lata, kwarog. Tapno ammo mulaw. Chief tanaw dito ni Kwaraw. Aya. Chiptanot kagayam. Unay kamutin mo lang. Talaga ka di akasta ka? Apay ka day, Uncle. Itala madlaw ko atunggal ibalikas mau. Kit ada pasurup na katawam. Kat talaga mo't akastaak, Uncle. Ay na, siyak ti madanagan iti kasta pa nagsasaom mo lang. Tapay mo't, Uncle. Di mo kumakat katawaan dagiti ibagbagam wenno isungsungbat mau. Anya? Nang runa no seryoso ti kasarsarita mataw. Kat, isumot tinairwam ko, Uncle. Takla nga makasarak iti kas di atao kagawad. Asino nga min atao day ta ibagbagam. Asino pa'y? No di day di amulaw nga kaanakan ni tata ba daw? Ah, Mairitak iti panagkatkatawa na nga main. anya? Kasulasan na nakapapati dagiti bagbagana. Mas daawak mat nga road. Saan mat kano akas jay ni mulong? No da ka ba dong kan marituyang ti kasarsarita na? Si kagayam ni Mulong nga ibagbaga kanyak ni Inteng. Wan, Kapitana. Siyak nga road. Ay, talaga magayam ang makapakatawa ti panagsasaom. Ay na, pasensya kan maribanang takasta na talaga. Ay na, mailuyo sakit din iti panagkatkatawa na marituyang. Manirism akat katawa. Oray saan mo anak akat katawa. Pudnugayam ti imbagam Inteng. Ah. Naragsak ni Mulong. Apay nakasarita ma. Wen. Kasla tutuladan mo ni Mulong. Ay, maday. Kaya't kulaang mata. Atuladan ni Mulong Inteng. Ay, di mo ko na nayalis na kan kaday nga katawanan. Saan mo't Inteng? Na. Danag mon ayan. Ay, sus, madandanagan na kan. Kasta ayamot ti madandanagan. Kaya't mau, tabalunutan ka. Ay, saan Ay, madanagan na kan. Angkay, nimit mulong akanakan ni tata ba tong day tamasabat ta? Ay, unang agpasaw. Ay, papanan na nga ta. Payiman, kasaritak man day ta amulaw. Ay, daytan. Si kagayam na ita, kwarog. Siyak nga raw, Kaduambay gayam ni Kapitan Inteng. kanak-anak ni Uncle Inteng, mulaw. Aya. Isugayam. Ay, stay. Chip kwarog. Na, mangluklukon sa hamit day ta. Kanak-anak ka timay sa Kapitan. Kunaman. Oh! Anay! Apay ngay nga kabil kamutan, kwarog. Itay ka pa yung mga asar, amulaw. Ay, kwaraw. Ay, apay ngay. Kinabil mumutin ni Mulaw. Anggal, pagawid ako ni J. Lugar may. Ay, sinalbag kayo din day ta, Kwaraw. Kastoy kayo gayam dito yung barangay Kabiltatan. Ay, agur-uray ka pa'y mulaw. Di ka gawaway. Apay na. Nas ka na pagsasaritaan tayo pa'y dahito abanag. Kanya ti kaya tiyo asawan ng kalbadong. Saan arumbang basta palabsin ta tinaramid ni Kwaraw? Anggal. Nasaki mo tinakam ko tinaramid na kay. Nakitam ka din ni Kwaraw, marikwanang. Saan pa'y apay aya? Makita laday jay pagsasawa ka talaga. Apa yan? Agkat katawa ka nula ang ni Mulong ng kinabil na. Kuna ni ba daw, masapaw apag sasaritaan mi da ito abanang. Ay katuan ay nariga ti aga apa. Una, nagsaya at jay tao. Ni Kwaraw at Chip Tanaw ti mangirugrugi iti kasdyan. Ay, madanagan na ka. Ang mga nagdarom ni Mulong. Ay kat anya ngay nga rod no kasta. Ay, siya pa yung timabayin iti inaramid ni Kwaraw ka ni Mulong.
Anya nga mitibasol ni mulong ka ni Kwarog, aya. Di lang pa nagkatkatawan ni Mulong Nairita mo tentakwaraw. Anya? Pagkarupon na siguro nga isutikat katawaan ni Mulong. Kuna ni pare badong, talaga akas jay ka anakan na. Ha? No kasarsaritam, naragsak, agkat katawalat ta. Amin nga ibagana, ada pasurot na katawa. Kat katawaan na ti ibagbagana mutlaeng. Ay nasayata nakita ka ko. Apayang kay, agsagsaganak, tagbakasyonak pay. Adya? Pumanawak pay la dito yung lugar tayo. Inak pay di Isabela. Salbag? Sulbaran pati parikot ba? Ha? Parikaw? Saan kin din aparikot? Ti panang kabil mo kan ni Mulong. Ha? Iti nasayaan. Ingka dumawat iti pamakawan kin ko na. Iti ang niyaga pa. Diyak kaya tanggay. Kamaudyanan na. Nakita kamot langan dito'y Kwaraw. Ha? Salbag ka. Sungbatam ti panang kabil mo kinimulaw. Kasano adyak makapungtaw? Kat katawa mo't akatawa kanya. Di mula mo, Kwaraw. Tapno ibagakin ka. Talaga akas jay na. No talaga ka babalin na day jay. Apay ngay nga raw. Anak ko na kanyak idini kagawad kwanang. Nga niya. Asan mo takas jay? No da kayo ti kasarsarita na? No da kamay. Ngam no sa balay. Kas jay na talaga. Anya? Ay, tarasat. Ingka dumawat kan ni Mulong iti pamakawan. Ha? Ay, di kag patay-patay. Di mo urayan nga idaron na ka. Ay, nukas na. Tulungan na nga rutang ka. Sige! Kaduaan ka amapan iti ayan ni Mulong. Agyaman na kang kalindain. Si katimapan agpakumbaba. Tani, si kamat tinalawag ang nagbasal. Unang ka. Kababay no agawin ijay lugar da. Ket ibaga na akas tagayang ti ugale ti kasken kaditang. Banag ajak kaya. Naminsan lang mo tatinano ko timuging ni Mulaw. Una, uray pa'y kasta, kat dinanog na klata. Ha? Uray na minsan lang. Kasla namin ribaw, ti panangkabil mo kanya. Anya? Imayak lang bimakasyon dito yung lugar yaw. Pagkatkatawak lang ba? Lumapay ang kinabil na kitdain. Madi mo ta. Kaslang amin mga asar ti pa nagkatkatawa mi ti kanyak. Iswa kinabil ka na. Di mo ibagatikas ta, Kwaraw. Talaga man nagkatkatawan ni Mulong, akanakat, tatno amuyaw. Ay, agtal na kakadilang di tatugaw mo, pare ba daw? Anya? Ay, di ka man sumagsag pa iti saritaan da, Kwaraw, kin Mulong. Ay na, siyak ti mabain kan ka Mulaw. Pakawanan na kuma. Ay, agyaman na Kwarog. Tay naklon mo lang, ti basol mo. Pakawanan na kuma No sabali ti nagawata kiti nasam ta pa nagkatkatawam iday Mulaw. Sige, pakawanan ka nga raw, Kwarog. Agyaman ak Mulaw, di kagdanag, tadyak tun ulitin ti naramid kaw. Ay, agyaman nga rod no kasta, Chip Kwarog. Maragsa ka na, naurnos yung matla ti amin kada kayo. Kahit si kamit Kwaraw, inton maminsan, agan-anad ka nga minmit. Unang gail. Dahito katirigat na numaminsan. Uray may sala ang apagarok mo. Kahit patsyam. Kahit nagbalinan, apod-puno, imbis asaan. Sumagpaw ka man hindi saritaan, pare. Ikaw muna. Inton maminsan, panunutin nyo pa nga umuna, nurumbang agkabil kayo, itipadayo ataw. Kastamot ti panagkatawa yaw. Agpay suday ta. Ang panagkunak, kahit mabalin tayo ti agkatawa kan umisibitan. Nang runa, ta naurnos mo ti amin kada Kwarog kan Mulaw. Agkatawa tayo kit di amin ay! Ay, Kwarog, di ka basta agdanog latan. Tapakadadaalang matladay ta, kas Chief Tanon. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlay. Ken iti direksyon, Virgie Pagloy. Musika, Dante Martinez.
Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawen. May sabay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday toy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.